Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Bishi manu bi moi laga video te, "Apuni mon dangor ase, mon dangor ase," hoi kene bishi manu bi likhi kene jai ase. Hoile bi etu laga nohoi. Ebar thik bhabi sabi. Moi mon dangor hobo para moi hosa koa laga etu nohoi toh. Hoile bi etu tu apuni laga duty ase. Moi laga duty ase. Hosa kobole toh sob laga duty ase. This is your duty. This is my duty to speak in the truth. Etu ebar bhabi sabi na. Apuni khan etu apuni laga duty. Hosa nokole toh apuni laga duty etu kuribole para nai. Hosa koi dibi na. Hosa koise koile toh apuni laga duty. Apuni ke ki etu entrust kuri kena ase. Apuni etu kuri kena ase. Etu bhabi lobi na. Moi tu eku thaka manu nohoi. Moi tu dun manu nohoi. Moi tu khao dangor lamba manu nohoi. Moi laga background bhal manu nohoi. Etu nimite moi dangor, mon dangor hoi kena koa ase. Moi etu laga eku nai. Hoile bi, this is my duty. Moi laga kam ase. Moi hosa kobole toh moi laga kam hoi jaise. Etu nimite moi etu hosa koi kena jabo. Naga manu laga bitor te crisis thaka, etu moi sida kuribo, correction kuribo hoi kena. Moi hosa tu ki ase, according to the history, etu loi kena moi koi kena aha laga etu he ase. Etu para Naga manu khan, etu hosa koi dia, etu mon dangor ase, etu nakobi. Etu tu apuni laga duty ase, moi laga duty ase, apuni bi kobo lage, moi bi kobo lage, etu laga ase. Aru kunba manu tu apuni hushiar kuribi, nahole apuni etu ekdin unwanted situation, ekta situation face kuribole chance ase. Etu bi kunba likhi kena thake. Moi etu laga eku bhabana nai. Kile mane moi hosa he koi ase. Moi galti thaka, Naga manu laga political crisis thaka, etu sida kuribole. Hosa tu kon tu ase, hosa tu kote ase, ki ase hosa tu? Etu Naga manu ke bujai dibole moi tu koa laga etu he ase. Naga manu educated manu, high qualified manu bishi ase. Hoile bi kun bi etu Naga political issue etu hosa nakoi kena sob bi chupchap ho laga, mute spectator hoi ja laga. Etu dikhia para moi, etu nahobo. Etu next generation, etu bia hobole ase. Etu para, etu dukh pale bi moi hosa koi dibo hoi kena aha manu etu he ase. Moi etu koa laga tu bishi dukh pai. Time bishi philai. Eneka koi kena ja laga ekta ase. Etu para viewers khan, apuni khan moi nimite bi prarthana kuribi na. Morom para prayer warriors khan, moi nimite bi prarthana kuribi. Aru bishi manu bi moi nimite prarthana kuri ase. Moi etu huni kena ekdum khushi pai. Hosa koi kena jaise hoile, sooner or later, ji hoile bi ekdin toh jitibo. Moi etu, moi laga bhabana thaki kena, moi bishi dukh paile bi, moi time bishi philale bi, etu koi kena jai thaki ase. Etia Naga manu laga situation te, bishi jaga te, etu power, manu laga power loi kena, etu truth tu ki ase, hosa tu ki ase, etu khan sob morai di kena jai ase. Hoile bi manu laga power, etu tu kiti bi etu success kuribo naparibo. Isor laga power, Isor laga wisdom, moikhan etu lage. Ekdin nahole ekdin, khali ekjon hoile bi hosa para khara kuri na thakile, etu hi jitibo koi kena moi etu biswas kore. Moi bi bad manu ase. No one is perfect. Sob manu bi giria manu ase. Etu prithibi te kon manu bi etu perfect ase, etu kobo napare, except Jesus. Etu prithibi te aha manu khali Jisu, etu he perfect ase, moikhan etu kobo pare. Etia moikhan ekta 1960s te AJ Phizo para etu Naga manu laga memorandum ekta UNO te patha laga, moikhan etu ekbar sabo. Moi etia screen te dekhai dibo. Viewers khan, apuni khan etu zoom kuri kena etu ekbar etu khan bi thik purile bishi bhal hobo. Tai kinaka etu UN order likhi dise. Etu laga khan apni khan thik puri kene thakile tate bi janibo hoi kene moi etu ekta koi ase. Aru bi etu tai etu memorandum likhi dia piche te etu United Nation, UNO khan para takhan Phizo laga letter etu receive kuri loise aru acknowledgement laga tai logote patha laga etu bi etu moi dekhai dibo. Etu para viewers khan apni khan etu sabo koile puribo koile pause kuri kene saile bishi bhal hobo hoi kene moi etu ekta koi ase. Time tu bishi limited ase. Etu para moi etu puribole time nai hoise, eni dekhai kene jabo. Naga manu laga case etu ase hoile tu India laga government Delhi te thaka nai. Naga manu ekbar etu thik buji lobi na. Moikhan 14 August 1947 te moikhan bi ekta nation, independence nation hoise hoikene declare kuri dise. Etu ase hoile tu kinaka moikhan etia moi laga khan laga case tu India laga under te thakibo? Etu time te India manu independence declare kura nai. Moikhan he 8 din takhan para age moikhan declare kurise. Ki nimite moikhan jai kena aru moikhan laga piche te independence declare kura khan manu logote moikhan etu demand kuribo? Aru already moikhan declare kuri dise. Ki nimite jai kena etu Government of India logote aru bi etu dibi, etu dibi hoi kena mani ase? Etu tu ekta pakala laga kam ase naki? Moi ena bhabi ase. Moikhan hosa kotha kuribo lage. Independence Day mani kena jai thake. Aru etu piche te jai kena India logote etu dibi, etu dibi, etu dibi hoi kena mani kena jai thaki ase. Etu dimag ulta hoise naki? Apni khan etu manibo hoile Independence Day etu namanibo lage. Ebar etu khan thik bhabi sabi na. Naga manu la case to AJ Phizo para 1960s te he UNO te ponchai dia laga. Apni khan sob etu dikhi loise. That means moikhan laga case to hoile to UNO te thaki ase. Moikhan laga kagos tate punchi kena ase. Apni khan thik tate acknowledgement laga letter puri sabi. Takhan etu receive kuri loise. Takhan etu case to rakhi lobo hoi kene takhan likhi kene ase. Etu ase hoile to moikhan laga case etu hoile to UNO te thaki ase. Etu buji lobi hoi kene moi etu Naga manu logote etu ekta koi ase. Bishi manu bi moi ke bia pai kene jabo. Naga political groups kunba moi ke bishi bia pai kene thakibo. Hoile bi apni khan ekbar review kuribi. Review again and again. Review kuri kene jaile etu piche te apni khan bi etu moi koi kena ja laga kotha etu hosa ase hoi kena apni khan bi etu dhuribo paribo hoi kena moi etu ekta koi ase. Bishi jaga te Naga laga history, Naga manu laga forefathers khan laga kam, etu khan khotom kuribole kam kuri kena ahise. Ekta jaga te bi success hua nai. Ekta jaga te bi success hobole para nai. Kile mane Isor tu jinda ase. Isor tu Naga manu ke bachai kene thaka nimite Naga manu ke ekdum bhangabole mighty nation try kurise. Hoile etia tak bi ekta choto laga jak etu bhangabole para nai. Isor tu etia tak bi Naga manu ke morom kuri na ja. Hoile bi nijor Naga manu he galti phale birai kena thaka. Etu nimite he moikhan laga goal etu na punchi kene thaki ase. Etu para etia moikhan Naga youths khan, Naga manu intellectuals khan, moikhan uthi kene etu correction kuri dibo lage laga ekta hoi jaise. Moikhan etia ILP Nagaland te etu implement kuribole shuru hoi jaise. Ki nimite ase? Kon para shuru kurise? Ebar sabi. NSF aru DNSU. Moi DNSU khan ke ekdum appreciate kure. Ekdum thanks moi etu koi di ase. Kile mane tai khan ekdum strongly etu ILP etu advocate kuri kena etu implement kuribo lage koi kena tai khan fight kurishe. DNCU laga president tai ekdum strongly kotha koishe. Etu nimite government bi etu taken over. Etu laga opor te etu loi kena tai khan bi etu implement kuribo hoi kena shuru hoi jaise. Ekdum dangor kam ase etu. Future nimite, generation to come, generation nimite bishi important ekta Naga manu etia shuru kuri ase. Etu laga loi kena ekdum stick kuri kena jabo lagi ase. Hat etu nacharibo lagi ase. Moi etu poila laga videos khan bi etu khan koi kena moi jai. Etia intellectuals manu, youths khan, moikhan uthibo lagi ase. Moikhan laga leaders khan bishi manu tai khan ekku bhabibole napare ni. Etia laga present situation kinaka moi luxurious life thakibo, etu bi bhabi kena jai ase. Future nimite tai laga bacha bacha 60, 70, 100 years piche te laga ekku bhabana nathaki kena moi etia luxurious life thakile hoi jabo. Etu laga dimag te bishi thaka para Naga manu society etu bia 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 hoi kena jai ase. Hoile bi etia Naga manu intellectuals manu khan, educated manu khan suku khuli kena future nimite Naga manu nimite bhabi kena jabi hoi kena moi etu ekta koi ase. Eke logote uthi kena eke logote etu khan fight kuribo. Evil practices khan, etu kam thik nakuri na ja khan, moikhan etu khan bhangai di kena moikhan etia shuru kuribo lagi ase. Apuni jodi Naga manu nation etu morom kuri ase hoile, etia moikhan etu hosa kobole right time, high time hoi jaise. Etu para moi Naga manu ke, youth khan ke ekdum challenge kuri kena, request kuri kena moi ahi ase. We must follow the truth. Moikhan hosa toh piche te jai kena etu kobo lage. Moi toh etia present political groups, leaders khan, kon kon hobi, NSCN-IM hobi, K hobi, U hobi, R hobi, NSC FGN hobi, ekta leaders bi moi support nakore. Etu bhal ase, etu bhal ase, moi ekta ke bi moi koa laga nahoi. Apuni khan sob bi thik nai. Moi eneka he bhabe. Hoile bi moi poila Naga manu, forefathers khan laga leaders, moi khan laga baba, forefathers khan kineka kam kuri kena ahishe, tai khan laga leadership toh kineka thakishe, Naga manu ekbar sabi na. Aru Naga manu kiman sacrifice kurishe, ekbar sabi na. Lakhs opor sacrifice kurishe naki Naga manu? Naga manu laga crores of crores properties damage kurishe naki? Naga manu hundreds of hundreds Naga manu maiki rapes kurishe naki? Ebar etu khan laga tu bimar, etu khan bhabi sabi na. Moi etu khan laga bhabi kena bishi mon bikha para, moi tai khan laga advocate kura, tai khan laga etu dukh tu naharaba lage, etu he koi kena jai ase. Moi present leaders khan laga ekta group, moi etu tai khan ke support kuri na thaka nahoi. Naga manu ekbar tate bujile bishi bhal hobo. Poila moikhan laga forefathers khan kam ki kuri dishe, etu khan support kuri kena, tai khan laga piche te khara kuri kena aha laga manu ekta he ase hoi kena, moi Naga manu logote aji etu ekta koi di ase. Last te, don't forget to speak your native language. This is very important for you and for me. Thank you all. God bless Nagaland.